Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kirima singsa khe sangrong sal diboro bai kwlaikha Ahmedabad ni simi London o thangnai Air India ni Boeing 787 Dreamliner flight. Flight bisingo tongo 242 borok. Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ni birmani srapsani yagulono Meghani amchaio bai kwlaikha a birkhung. Huijak koktwmani bisingtwi TR03J0422 marini khungsa Maruti van malkhungo naitugwi manjakha bosta kaitham sidi kwran. Bosta kaitham bisingo tongo 51 kg sidi, phiyaba sidi baniya khlainai eba malkhungni driver no arrest khlai manliya Madhupur thanani police. Haino hai srang sal sanju jorao Kolkata thangna naimani jorao Agartala rail station o manjakha khoroksa Bangladeshi, bini mung Pranogit Roy. Abo hai kheno srang salo yang narni borokno tubunai tei khoroksa dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police, bini mung Debashish Malakar. Illegal immigration issue no twi sangrong salo Jirania SDM ni yaktwi khe hasteni Chief Minister ni thani memorandum yapharkha Tipra Motha tei Tipra Motha ni bedek Buphura Motha, YTF tei TWF. Manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, ADC ni EM Runel Debbarma, MLA Biswajit Koloi tei YTF ni West Tripura District ni President Jiten Debbarma akosong. Suniti Debbarma chakri manya wngwi patimungno twi sangrong salo Anganwadi Center ni didimoni no tikhlaiwi Anganwadi Center tala khakraiwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bisramganj thanani Netaji Colony amchaio. Sangrong salo AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar ni manjakmungo Agartala Pura Nigam ni Conference Hall nogo kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Manjakha Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kirima singsa khe sangrong sal diboro bai kwlaikha Ahmedabad ni simi London o thangnai Air India ni Boeing 787 Dreamliner flight. Flight bisingo tongo 242 borok. Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ni birmani srapsani yagulono Meghani amchaio bai kwlaikha a birkhung. Bharat hakotorni aviation ni laibumao tei kaisa kotor patimung eba hwnwi mano Bharat hakotorni bororokni tei kaisa kosom sal hwnwi. Sangrong sal diboro kirima singsa khe bai kwlaikha Ahmedabad ni simi London o thangnai Air India ni Boeing 787 Dreamliner flight. Flight bisingo tongo 242 passengers. Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ni birmani srapsani yagulono Meghani amchaini student rokni kaisa hostel sakao bai kwlaikha a birkhung. Flight crash wngmani yagulo Meghani amchaini nokhao kasaka kosom hogo. Amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Civil Aviation ni Directorate General ni bwkhaktwi koktwma. Flight bisingo tongo bebagwi 242 borok, borokni bisingo 230 passengers. two pilots tei 10 cabin crew members. Birkhung chaloknai wngkha Captain Sumit Sabharwal tei bono chubanai pilot Clive Kundar. अपनी सवारी जितनी चाहिए। आई गई ना। आई गए नरोडा नी बरा। ये लाइट रही जो लाइट बमन। ये ऊपर देखा है लाल। आम देखा है। भावना बहन, आपके कौन आ रहे थे और कौन सी फ्लाइट में आ रहे थे और अभी क्या सिचुएशन लग रही है आपको? हमारी बहन जा रही थी लंदन। 1 बजे जा रही थी फ्लाइट। 1 और 10 की फ्लाइट थी और जा रही थी लंदन। तो लंदन जाने से पहले ही क्रैश हो गया plane. Patimungni yagulo patimung thaio thangwi sogwikha kwbangma fire service, ambulance tei police. Phiyaba tabuk sak jora khorok busuk thwikha tei sago dukhu mankha. Sokpaiyakho kaisa koktwma. NDRF ni kaitham team bebagwi 90 adong Gandhinagarni thangwi tongmani koktwma. Abo hai kheno Vadodara-ni rohorjakha tei kaitham NDRF team. Birkhungo tongnai 142 ni bisingo 169 Indian, 53 British, seven Portuguese tei khoroksa Canadian national. What has happened in Ahmedabad is a very tragic accident. We have lost a lot of people. We extend our deepest condolences to all those who have lost their loved ones. There are, I understand, several foreigners also. Those updates you will receive from the relevant departments, Ministry of Civil Aviation, Air India, and others. They are putting out something, I guess, soon. That's the latest that I can share. You know, we also, it's still an evolving situation. Rescue operations are on, so you'll have to wait a little more time for exact details to be put out. But you would have seen, you know, that everybody is concerned, and we once again convey our deepest condolences to all the families who have lost their loved ones. Patimung yagulo Gujarat ni Chief Minister Bhupendra Patel tei State Home Minister Harsh Sanghavi bai kok sahorkha Union Home Minister Amit Shah. Aboni yagulo dakti dakti rescue khlainani tei medical assistance rwjaknani dagimung rwkha Gujarat ni Chief Minister Bhupendra Patel. Abo hai kheno sago dukhu manai rokno treatment khlainani bagwi hospital o green corridor swnamnani dagimung rwkha Gujarat ni Chief Minister Bhupendra Patel. क्योंकि अभी कुछ देर ही पहले जो अहमदाबाद से UK के लिए, लंदन के लिए उड़ान भरी थी और वो उड़ान भरते ही अभी क्योंकि वो जांच का विषय है, कोई टेक्निकल उसमें क्या दिक्कत आई है, क्या नहीं, क्योंकि वो क्रैश हुआ है और अभी वहाँ पर राहत और बचाव के काम चल रहा है, क्योंकि तुरंत ही हमारे एनडीआरएफ, वहाँ की स्थानीय पुलिस और वहाँ के लोग, क्योंकि जिस स्थान के ऊपर गिरा है वो मेडिकल कॉलेज ही था जहाँ पर वो गिरा है। डॉक्टर्स भी उसके अंदर तुरंत लगे हैं, राहत और बचाव के कार्य वो चल रहे हैं, क्योंकि पूरी जानकारी उसकी आएगी तो तब उसके अंदर पता लगेगा। परंतु उस दुर्घटना में जिन परिवारों ने अपने परिवार के सदस्य को खोया है, अभी क्योंकि पूरी जानकारी नहीं है, मैं परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करूंगा कि उन दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान करे और परिवार को जो दुख हुआ है, उसको सहन करने। Abo hai kheno patimungno twi Amit Shah and Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu bai kok saka hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Khoroknwi montri nono Ahmedabad thangwi dakti dakti tongkhor chaitogwi nainani bagwi dagimung rwkha montri bokhorok Narendra Modi. पता चला कि 223 जितने पैसेंजर थे, यहाँ पे जिस बिल्डिंग के ऊपर गिरी है, वो डॉक्टर्स का हॉस्टल है। तो इंसिडेंट बनने के विदिन 2-3 मिनट्स में पुलिस, बाकी सभी बॉडियाँ, civil administration, corporation वगैरह सभी लोग आ गए थे। फायर फाइटर वगैरह स्थल पे हाजिर है। लोगों को बचाने की और रेस्क्यू करने की कार्रवाई जारी है। ऑलमोस्ट 70 से 80% एरिया हमने क्लीन कर लिया, बाकी आने समय में हम लोग क्लियर कर लेंगे। मैं सभी मीडिया के मित्रों से रिक्वेस्ट करता हूँ, सभी हमसे सहयोग करें। जितनी पुलिस और उसके अलावा जितनी भी agency, army, BSF, CISF, corporation, collector office के सभी स्टाफ, सभी यहाँ काम में लगे हुए हैं। प्लीज़ हमसे सहयोग करिए और थोड़ी सी हमारे लिए जगह बना के रखिए, ताकि हम एम्बुलेंस को ग्रीन कॉरिडोर बना के हॉस्पिटल तक पहुँचा सकें। Tamoni bagwi take off khlaimani logi logi no bai klainani nangkha Ahmedabad ni simi London o thangnai Air India ni Boeing 787 Dreamliner flight. Abono tei kwrwi sokphaiya kho kaisa koktwma. Abo hai kheno hostel ni JMS building sakao flight crash wngkha. Abo bai khorok bwswk sago dukhu mankha. Abono twibo sokphaiya kho kaisa koktwma. Phiyaba sangrong salni patimung Bharat hakotorni aviation ni laibumao tei kaisa kotor patimung eba hwnwi mano. Bharat hakotorni bororokni tei kaisa kosom sal hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi TR03J0422 marini khungsa Maruti van malkhungo naitugwi manjakha bosta kaitham sidi kwran. Bosta kaitham bisingo tongo 51 kg sidi, phiyaba sidi baniya khlainai eba malkhungni driver no arrest khlai manliya Madhupur thanani police. Naimwthang bodolrokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano naimwthang bodolrokno yasma phunugwi phekmungni baniya khlaiwi tongmani nukjago. Haste haphang hasteno phekmungni yakni kati rwnani bagwi dal bidal samung bwtang yago naharwi tongo. Phiyaba phekmungni baniya khlainairokni bangmari kisa wngmani nukjakya. Sangrong salo TR03J0422 marini khungsa Maruti van malkhungo naitugwi manjakha bosta kaitham sidi kwran. Bosta kaitham bisingo tongo 51 kg sidi kwran. Hatio aboni haridor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee. Paithago TR03J0422 marini a malkhung tei sidino seize khlaiwi thanao twlangwi thangkha Madhupur thanani police. গতকাল রাতে আমাদের মধুপুর থানা police officer এবং গোয়েন্দা বিভাগের দ্বারা একটি বিশেষ গোপন সংবাদের ভিত্তিতে অভিযান চালানো হয় এবং অভিযান চলাকালীন একটি মধুপুর অঞ্চলে একটি গ্রামের রাস্তার মধ্যে একটি গাড়িকে আমরা লক্ষ্য করি। তো একটি সাদা মারুতি ওমিনি ভ্যান, যার নাম্বার TR03J0422। এই গাড়িটিকে আমরা যখন লক্ষ্য করি, একজন চালকও ছিল, যদিও সে পালিয়ে যায়। তো ঘটনাস্থল থেকে আমরা 51 কেজি 300 গ্রাম ড্রাই গাঞ্জা রিকভার করতে পারি এবং এরপর আমরা তা ঘটনাস্থলেই সিজ করি এবং অন্যান্য লিগেল সব কিছু প্রসিডিউর মেনটেন করে একটা specific NDPS case নেই। এখন তা আদালতে ফরওয়ার্ড করা হচ্ছে। কত টাকা মূল্য হতে পারে? আনুমানিক 5 লক্ষাধিক টাকা হবে। এমনি স্যার, মালিকের নাম টাম কিছু পাওয়া গেছে? এখন ইনভেস্টিগেশন চলছে, অতি সত্বর সবকিছু বেরিয়ে আসবে এবং আসামি Phiyaba patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Aswk abo hai khe phekmungni manwi khwnwi manjakmani nugwi hasteni lukurokni bisingo nukjakha dal bidal swngmung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Madhupur thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Haino hai srang sal sanju jorao Kolkata thangna naimani jorao Agartala rail station o manjakha khoroksa Bangladeshi, bini mung Pranogit Roy. Abo hai kheno srang salo yang narni borokno tubunai tei khoroksa dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police, bini mung Debashish Malakar. Chayalamatwi khe border basawi Tripura hasteo hapaimani yagulo rel malkhung bai khe Kolkata thangnani naimani Bangladesh hakotorni Sylhet amchaini Pranogit Roy mungwi khoroksa Bangladeshi. Phiyaba huijak koktwmani bisingtwi Railway Police Intelligence Branch tei Agartala GRP thanani kwthalaijak chaitokmung bai a Bangladeshi no arrest khlaikha police. Abo hai kheno a salo Sidai thanani chubachu bai swkangni case bai kwrwngjak ayang narni borok tubunai tei khoroksa dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Bini mung Debashish Malakar. Sangrong salo borok khoroknwino dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC Tapos Das. হ্যাঁ, অ্যাকচুয়ালি গতকালকে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনে একটা জয়েন্ট অপারেশন হয়, যেখানে আমরা আগরতলা জিআরপি, আগরতলা আরপিএফ এবং বিএসএফ মিলে একজন বাংলাদেশি নাগরিককে গ্রেপ্তার করা হয়। উনি অ্যাকচুয়ালি সিলেট জেলার অন্তর্গত বাংলাদেশে। ওনার নাম হলো প্রণগতি রায়। উনি অ্যাকচুয়ালি অবৈধভাবে বর্ডার ক্রস করে, মানে রেলপথ হয়ে উনি কলকাতা যাবেন এরকম বলছে। তো আমরা ওনাকে অ্যারেস্ট করি। আর গতকালকে আরেকটা মানে ভারতীয় দালালকে গ্রেপ্তার করা হয় এয়ারপোর্টে, মানে পুরান এয়ারপোর্ট যে আছে গেট থেকে, একটা পুরানো মামলার সঙ্গে যুক্ত থাকার অভিযোগে। এবং তিনিও যে ইলিগালি ভাবে যারা বাংলাদেশ নাগরিক অবৈধভাবে প্রবেশ করে, মানে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনে হয়ে বাইরে যাওয়ার চেষ্টা করতো, তাদেরকে হেল্প করতো বিভিন্নভাবে। তো আমরা ওনাকেও অ্যারেস্ট করি গতকালকেই। তো আজকে আমরা ওনাদের মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি এবং পুলিশ রিমান্ডও চাচ্ছি এবং আমরা দেখছি যে আরো মানে এর সঙ্গে কে বা কারা যুক্ত আছে, আমরা অবশ্যই তাদের আইনের আওতায় আনবো। যে বাংলাদেশিকে আটক করেছেন, তিনি কোন দিকে ভারতে প্রবেশ করেছেন? উনি তো ঠিক বলতে পারছেন না, তবে উনি কিছু আভাস দিচ্ছেন যে কোন জায়গা বা কোন লোকেশন দিয়ে আসছেন। তো আমরা এটা তদন্তের স্বার্থে আমরা এখন ডিসক্লোজ করতে পারছি না। Romjaknai Debashish Malakar ni tongthai Bamotia ni Jonipur amchaio. Bini logi o teibo kubun bororok kwrwngjak tongmani mangpili bo kasawi phaikha koktwma. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Illegal immigration issue no twi sangrong salo Jirania SDM ni yaktwi khe hasteni Chief Minister ni thani memorandum yapharkha Tipra Motha tei Tipra Motha ni bedek Buphura Motha, YTF tei TWF. Manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, ADC ni EM Ronald Debbarma, MLA Biswajit Koloi tei YTF ni West Tripura District ni President Jiten Debbarma akosong. Chini Tripura hasteo salbrumno cheya lama twi khe phatar hakotorni bororok haphaimani bagwi turuk turuk Tripura hasteo bangrwrwgwi phaikha illegal immigration. Phiyaba abono twi mungsa saktharmung nahaira haste haphang tei BJP bai alliance tongnai Tipra Motha tei IPFT. Patimungno twiwi belaino kha khamlaijak hasteni tong kosong lukurok. Illegal immigration no twiwi khoroksa MLA simino salbrumno khorang tisamani kasawi phaikha mangpili. Phiyaba MLA Ranjit Debbarmano karwi Tipra Mothani joto MLA, MDC tei khoroksa leaders naharliya mungsa saktharmung tisaliya khorang. Aboni bagwi MLA Ranjit Debbarma tei kubun MLA, MDC, Tipra Mothani tei regional party ni joto leaders rokno khorang tisanani bagwi koimung narwkmani. Abono twino paithago illegal immigration issue no twiwi sangrong salo Jirania SDM ni yaktwi khe hasteni Chief Minister ni thani memorandum yapharkha Tipra Motha tei Tipra Mothani bedek Bupra Motha, YTF tei TWF. Manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, ADC ni EM Ronald Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MDC Ganesh Debbarma, TWF ni aswk phangjwk Monihar Debbarma, Tipra Motha Mandai Block Committee ni President Tony Debbarma, YTF ni West Tripura District ni President Jiten Debbarma tei Jirania Bidhan Sabha ni YTF aswk phang Lemon Debbarma kosong. Tini chini Jirania sub division o chini Tipra Mothani wngwi je illegal migrant no twiwi, illegal migrant rokno push back khainani bagwi, tei detect khainani bagwi, tei o jaga o detention camp o danani bagwi no tini chwng Jirania sub division o through SDM manoniya mukhyamantri thani chini kaisa memorandum submit khailaikha. Oro phai manjakha chini borok gwnang honorable MDC tongo, tei TTADC ni chairman tongo, tei TTADC haphangni CM tongo, tei chini joto YTF ni sikla rok tongo, chini takhuk Jiten tongo, district president YTF ni, tei TWF ni president phai sokpaikha, bono belai hambai yapharo, tei chairman phai sokpaikha. Actually, tini chwng ma sao abono Tripura rajyo o je phatar hani hai khaiwi je Government of India ni hai khe Ministry of Home Affairs ni Je notification manmani yagulo bo emon kuno utsaho nukjakya je Tripura rajyo o refugee rokno ba illegal migrants rokno romnani bagwi emon uddog nukya. Amoni bagwino tini jaga jaga o chwng joto Tipra Mothani leader rok, Tipra Mothani joto warrior rok, Bubagrani netritwe jara Bubagrano hamjaknai borok rok, ja illegal migrant against tongnai rok, tini chwng jaga jaga thangwi bikhub ma phunugo, deputation ma rio, kaisa uddesyo wngkha obo wngkha phatar ha Assam jaga o, Assam hai jaga o kebo deputation na nangya, Gujarat o kebo deputation na nangya, Maharashtra o kebo deputation na nangya, ba Tripura tini thangwi deputation ma ri hwnkhe Tripura rajyo obo totally nok joto se illegal migrant sorkar hai se. Obono chwng asai maya, even chwng aboni bagwino ma sao, rajyoni mukhyamantri hintu central government bo chwng memorandum yapharna ko rohornai ko, jeta o jaga o borokno twi chini kunu aswk kok kwrwi. Chwng nangkhai central government chwngno task force toiri ma khainai, central government oro force ma rohornai, oroni kaisa kaisa nagorik ni voter ID check ma khainai, document check ma khainai, oro kwbangma jaga o fake document wngwi tongo. O fake document bo chwng identify khaiwi sabo Bangladeshi tong, sabo Burmi, tamni khoni tong, Myanmar ni tong, obo kintu chwng check ma khainai. Omoni bagwino tini chini andolon ebong tini chini je memorandum, omono tini jono bikhub, omoni bagwino tini chwng joto jaga o thangwi deputation rima tongo. Hai khe to chwng rwnani nangya. Joto jaga o no tini Government of India 19 jeta 19 tarik May o je notification rohormani yagulo. Notification rimani yagulo chwng tam deputation khaina kwlai ba sana thangkhe Government of India rohorkha. Karon Tripura rajyo se emon temon kuno chwng tabuk porjonto kaisa detection camp nukjakya kho. Tabuk porjonto chini asol je illegal migrants rok mapso romjakha kuno report kwrwi kho, chwng tini SDM o swngkha. Jirania sub division matro khoroksa simi se o jaga o tamni bono complaint mani borok ekmatro tabuk court o rohorjak. Chwng saimano o jaga o illegal migrants kwbangma tongo, but identify khaina thangwi bono cooperation chwng se kwrwi. Ang bagwi chini Bubagra miya saklai rikha, chini kaisa helpline khuloknai. O helpline o chwng jeta sondeho, je area o colony tongo, je sondeho tongo, oborokno chwng naitugwi karjaknai bagwi chwng helpline khaio. Tini sana thangkhe maso Agartala hai tini chini Abhaynagar hai jaga o dalang kusma kusma tangwi rikha jara phatar hani phainai rok. So kunu action najakya tini. Abhaynagar duita tangjakha, kwbangma jaga tangjagwi tongo am hai. Oborokno chwng kunu dino phano chwng tolerate khaimaya, obo sorkar jekon podokkhep manai, omoni bagwi chwng tini jaga jaga thani deputation rima tongo. Sub division wngya khe ba Jirania sub division Tipra Motha, YTF, TWF kwthalaiwi lai thangnai May talni 19 tarikh o Minister of Home Affairs Bharatni 36 state, boni bisingo 28 full fledged state, tai yango eight, atta hwnkhe ongo rajyono sajakha. Mas talsani bisingo 19 tarik May ni bisingo bwskangni 20 tarik June ni mas talsani bisingo Bharoto hap tongpaijak joto Bangladesh tei Myanmar ni Indian citizens wngya illegal immigrants rokno rutugwi tikhlai di hwnwi rajyo sorkar rokno direction khaijakha, issue notification khaijakha. Aboni nugwi chwng nukha India o tabuk norok saimano Bangladesh bai Gujarat 2115 kilometer by road. Gujarat o Bangladesh ni borok habwikha. Ebong tabuksa jora 450 families Gujarat o borokno deport khaijakha, detention khaijakha, camp khai tonjakha. Chwng nukha sal kisa swkang Delhi o, Delhi bai bo haino Bangladesh prai 1600 kilometer Delhi o bo habwijak Bangladesh ni borok, Myanmar ni borok, borokno bo Delhi government rutugwi tikhlaiwi borokno detention khai, camp khai, deport khaina nai tongo. Chini Tripura norok saimano Bangladesh bai 856 kilometer Bangladesh bai Tripura ni border. Tripura ni three side, north, west, south, Bangladesh border. Ake chini Tripura khai amtwi illegal migrant kwrwi abo kunu kok wngmaya. Tebo clear kok wngkha, 19 May 2025 o Minister of Home Affairs kaisa notification khaimani yagulo chini Tripura state ni Honorable Chief Minister Professor Doctor Manik Saha saka, 21 tarik May o chwng Tripura sorkar bo illegal immigrants no rutugwi tikhlainani bagwi chaitoknai. That means Tripura sorkar, BJP sorkar, Honorable Chief Minister of Tripura, Professor Doctor Manik Saha, he agreed, bo gosika je yes, Tripura bo illegal immigrants tongo. Tabuk chwng nai naimani Minister of Home Affairs saka joto state nono, tam hinwi make a special task force. Special task force khaidi hinwi sajak kha. Tripura o kun task force khaijakmani chwng tabuk porjonto nukya. তো আজকে যে আমরা তিপ্রা মথার উদ্যোগে যে জিরানিয়া সাব ডিভিশনে একটি ডেপুটেশনের মাধ্যমে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম এখানে সাবমিট করা হয়েছে। এটা আপনারা জানেন যে গত 19 মে, 19 মে যে home affairs central government থেকে একটা চিঠি এসেছিল যে ইলিগেলি ভাবে যারা আমাদের ভারতবর্ষে যারা অনুপ্রবেশকারীদেরকে চিহ্নিত করে তাদেরকে ডিটেক্ট এবং ডিপোর্ট করা বা পুশব্যাক করার জন্য যে একটা চিঠি পাঠানো হয়েছে, সেটা কি কি উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে এবং কি কি উদ্যোগ নেবে আগামী দিনে, তার জন্য আমরা তিপ্রা মথার উদ্যোগে আমরা আজকে এখানে একত্রিতভাবে আমরা গণ ডেপুটেশন আমরা দিচ্ছি আমাদের মাননীয় এসডিএম সাহেবের কাছে, আমাদের চিফ মিনিস্টারের কাছে, থ্রু এসডিএম এর থ্রুতে আমরা পাঠাচ্ছি। তো আমাদের একটি দাবি থাকবে যে ভারতের যে হোম মিনিস্টার যে সমস্ত 28টি রাজ্য এবং আটটি যে কেন্দ্রশাসিত যে রাজ্যগুলোকে মানে অর্ডার দিয়েছে, সেটাকে তাড়াতাড়ি যাতে ইমপ্লিমেন্ট করা হোক, তার দাবিতে আমরা আজকে এখানে একত্রিতভাবে আমরা যে মেমোরেন্ডাম সাবমিট করছি। আপনারা কি ত্রিপুরা রাজ্যে অন্য কোনো সাব ডিভিশনে আপনারা এরকম ডেপুটেশন দেবেন? না, হ্যাঁ, আমরা অলরেডি অনেকটি জায়গাতে অনেকটি সাব ডিভিশন আমরা দেওয়া হয়ে গেছে। আগামী দিনে হয়তো সিপাহীজলা দিবে ডিস্ট্রিক্টে, এবং আগামী 14 তারিখে আবার আমরা খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে। এভাবে আমরা সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা step by step আমরা দিচ্ছি এবং দিব আগামী দিনে। আচ্ছা, সম্প্রতি একটা ভিডিও বার্তায় দেখা গেছে, প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন বাবু বলেছেন যে সবার সাথে কথা হয়েছে, যদি সরকার তিপ্রা মথা চুক্তি বাস্তবায়িত না হয়, তাহলে উনি সম্ভবত শরিক দল থেকে তাদের সাপোর্ট উইথড্র করে নেবেন। সে ব্যাপারে কি বলবেন? উনি বলবে এটা আমাদের মহারাজের এটা সিদ্ধান্ত, কারণ আমরা তিপ্রা মথা একমাত্র একজনই সিদ্ধান্তর মালিক, উনি হচ্ছে আমাদের মহারাজা শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর মানিক্য। উনি যা কিছু বলবে, উনি যা ডিসিশন নেবে, আমরা সেটাই, আমরা আগামী দিনে তার সাথে আমরা থাকবো। Aboni slai swkang Jirania IS office bwskangni simi rally khlaiwi phaiwi Jirania SDM office bwskango phaiwi mwthagwi rwjakha rally. Aboni yagulo Jirania SDM office bwskango khlaijakha lama kuthum panda. Aro kok narwkha ADC ni chairman Jagadish Debbarma tei Tipra Mothani kubun osamarok. Jirania ni simi Probir tei Molini kokthum chini khorang. Suniti Debbarma chakri manya wngwi patimungno twiwi sangrong salo Anganwadi Center ni didimoni no tikhlaiwi Anganwadi Center tala khakraiwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bisramganj thanani Netaji Colony amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Suniti Debbarma chakri manya wngmani patimungno twiwi khatulaijak tongmani amchaini lukurok. Aboni bagwi sangrong salo Anganwadi Center ni didimoni no tikhlaiwi Anganwadi Center khakraiwi rwkha amchaini lukurok. Patimungno rwgwi sawi mankha, Suniti Debbarmani bwsaini bujo Anganwadi Center swnamnani bagwi jaga thairwmani hwnwi. Amtwlwi amchaini tongnai Suniti Debbarma Netaji Colony amchaini Anganwadi Center didimoni ni bagwi interview rwmani koktwma. Phiyaba a patimungno rwgwi amchaini lukurokni kok susamung khasakha. Tamoni hwnmale Suniti Debbarmano recruitment khlaiyawi Bisramganj Gram Panchayat 2 nong ward ni Montri Bhumik Dottono didimoni rwmani koktwma. Center থেকে এনে দিদিমণি করতে আইছে, এটা আমরা মানে না, দিত না। আমরা জায়গার মধ্যে আমরা ট্রাইবেল দিব। Netaji Colony. Netaji Colony বলে। বিশ্রামগঞ্জ সমতল আনতে। এটা আমরা মানতো না। আজকে থেকে আসি। বাঙালি। হ্যাঁ? ট্রাইবেল। সব ট্রাইবেল। ট্রাইবেল। তো এর থেকে? Suniti Debbarma. আমরা এই ট্রাইবেল লোকটা দিতে চাই, আর বাঙালিদের ঢুকাতে না হেন। বাইর করে দিছি, কারণ এটাকে আমরা 3 নম্বর ওয়ার্ডের ক্রমিক নিয়োগ করা হয়েছে না, 2 নম্বর ওয়ার্ডে আইয়া করছে। যেহেতু আমার এটা ST seat, ST কোটা, তো জেনারেল লাইনে দিছে, এটা আমরা মানছি না, তার কারণে আমরা স্কুলটা বন্ধ করে দিদিমণির বাইর করে দিছি। এই জায়গাটার নাম বিশ্রামগঞ্জ সমতল আমতলি, ওয়ার্ড নাম্বার 3, সব এসটি। সুনীতি দেববর্মা। না। না, পাইছে না। 2 নম্বর ওয়ার্ডের লোক আইনা দিছে তারা। সুনীতি দেববর্মার দাদা শ্বশুরে জায়গাটা দান করছে, দান করে স্কুলটা তোলানো হয়েছে। আমরা চাইতেছি আমরা সুনীতি দেববর্মা লাগে, নিয়োগ করতে হইব, আর এসটির মধ্যে করতে হইব। অন্য ওয়ার্ডের লোক আমরা মানতাম না। তালা দিয়ে দিয়েছি। হ্যাঁ, বিশ্রামগঞ্জ গ্রাম পঞ্চায়েতের মেম্বার কল্যাণী দেববর্মা। Phiyaba abo hai patimungno nugwi amchaini lukurok kha phurjagwi wngwi sangrong salo Anganwadi center ni didimonino tikhlaiwi Anganwadi center tala khakrwi rwkha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni sanmung Suniti Debbarmano didimonini bagwi recruitment harjaknani bagwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Sangrong salo AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar ni manjakmungo Agartala Pura Nigam ni Conference Hall nogo kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Manjakha Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Agartala Pura Nigam Conference Hall nogo kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Asalni koksa panda o kok sanani thangwi Mayor sakha, talbrumno Agartala Pura Nigam o kaisa koksa panda khlaijago hwnwi. Laithangni kisasuk sal swkang thakphliya watwi phaimani baibo ward o deramung klaikha, abono twiwi sajakha koklam. Abono karwibo kwtal khlaiwi pipe aswk rwjaknani bagwi bo sakha tei drain tongmanirok dakti dakti kuchung khlaijaknani tei Pura Nigamni bebak ward ono 15 lakh rang khlaiwi rwjakha hwnwi bo sakha. Agartala পৌর নিগমের প্রতি মাসেই একটা মিটিং আমরা করি সাধারণত, প্রয়োজনে আরো বেশি করি। তারই অঙ্গ হিসেবে আজকে আগরতলা পৌর নিগমের আমাদের সভা হয়েছে। সভাতে মূলত আলোচনা বিষয় ছিল গত যে বৃষ্টি হয়েছিল আগরতলা শহরে, তো যদিও দ্রুততার সহিত জল নেমে গেছে, তারপর কিছু কিছু জায়গায় জল ছিল। এখানে আলোচনা করা হয়েছে বিভিন্ন ওয়ার্ডে বৃষ্টির প্রভাবে কতটা মানুষ অসুবিধায় ছিল এবং তা নিরসনের জন্য আগরতলা পৌর নিগম কিছু কিছু আলোচনা হয়েছে, ব্যবস্থা গ্রহণ করেছে, নতুন একটি পাম্প বসানোর কথা, ড্রেনগুলি নিয়মিত সাফাই করা এবং স্মার্ট সিটিকে বলা হয়েছে যে কাজগুলি চলছে তা দ্রুত সহিত শেষ করা, যাতে ব্লকগুলি খুলে দেওয়া হয়, যাতে জনসাধারণের অসুবিধা না হয়। এবং সারা শহরে এখন দেখবেন আপনি কাজ চলছে, সেই কারণে কিছুটা মানুষের দুর্ভোগ হচ্ছে। তো আমার বিশ্বাস এবং প্রত্যাশা যে এই কাজগুলি শেষ হলে পরে আগরতলা শহরের জল আরও দ্রুত সহিত নেমে যাবে এবং বেশিক্ষণ জল থাকবে না শহরে, সেভাবেই ব্যবস্থা গ্রহণ করা হচ্ছে। এটা আলোচনার বিষয়। এবং সার্বিক বিভিন্ন ওয়ার্ডে যে কাজগুলি চলছে তার কতটা অগ্রগতি এবং কোথায় কী অসুবিধা, সেভাবে চিন্তা করা হচ্ছে। এবং আমরা প্রতিটি ওয়ার্ডে, যেহেতু বৃষ্টি হওয়ার পর কিছু রাস্তা, ড্রেন কিছুটা নষ্ট হয়েছে, আমরা প্রতিটি ওয়ার্ডে আজকে 15 লক্ষ টাকা করে আমরা দিয়েছি, যাতে ওই কাজগুলি করা যায় দ্রুত সহিত। প্রতিটি ওয়ার্ডে 15 লক্ষ টাকা করে আমরা দেওয়া হয়েছে। এবং সার্বিকভাবে শহরের মানুষের যে নাগরিক পরিষেবা প্রদানের ক্ষেত্রে যে যে অসুবিধাগুলি আছে, সেগুলি নিয়ে বিভিন্ন ওয়ার্ডে কর্পোরেশনের মত বিনিময় হয়েছে। আজকে আমাদের নতুন কমিশনার যিনি ছিলেন, নিকি চাকমা মহোদয় সহ আমাদের ডেপুটি মেয়র এবং এমআইসি মেম্বার, জোনাল চেয়ারপারসনগণ, কর্পোরেটরগণ, আধিকারিকগণ, সার্বিকভাবে সমস্ত বিষয় নিয়ে মোটামুটি আলোচনা হয়েছে। Abono karwibo asalni koksa pandao kok sanani thangwi Mayor teibo sakha, ward amchaini lama tongmanirok kuchung khlaijaknani tei yongsa koksarokni bangmari kisa khlainani bagwi bo sajakha koklam. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In in the extra miles, in the plans that pave the path, in the sweat after reps after reps, in the passion that drives you, in the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Kirima singsa khe sangrong saldi borok bai kwlaikha Ahmedabad ni simi London o thangnai Air India ni Boeing 787 Dreamliner flight. Flight bisingo tongo 242 borok. Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ni birmani srapsani yagulono Meghani amchaio bai kwlaikha a birkhung. Huijak koktwmani bisingtwi TR03J0422 marini khungsa Maruti van malkhungo naitugwi manjakha bosta kaitham sidi kwran. Bosta kaitham bisingo tongo 51 kg sidi. Phiyaba sidi baniya khlainai eba malkhungni driver no arrest khlai manliya Madhupur thanani police. Haino hai srang sal sanju jorao Kolkata thangna naimani jorao Agartala rail station no manjakha khoroksa Bangladeshi, bini mung Pranogit Roy. Abo hai kheno srang salo yang narni borokno tubunai tei khoroksa dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police, bini mung Debashish Malakar. Illegal immigration issue no twi sangrong salo Jirania SDM ni yaktwi khe hasteni Chief Minister ni thani memorandum yapharkha Tipra Motha tei Tipra Motha ni bedek Buphura Motha, YTF tei TWF. Manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, ADC ni EM Ronald Debbarma, MLA Biswajit Koloi tei YTF ni West Tripura District ni President Jiten Debbarma akosong. Suniti Debbarma chakri manya wngwi patimungno twi sangrong salo Anganwadi Center ni didimoni no tikhlaiwi Anganwadi Center tala khakraiwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bisramganj thanani Netaji Colony amchaio. Sangrong salo AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar ni manjakmungo Agartala Pura Nigam ni Conference Hall nogo kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Manjakha Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Taklai bisini Kharchi mwtaini theme wngnai Operation Sindur. Sangrong salo kaisa kokthum panda khlai o kokno saklaikha Kharchi Puja Committee ni Chairman Ratan Chakraborty. Aswk kokthum panda khlaimani wngkha phainai 3rd July salmarini simi Khairpuro salsani romwi Kharchi mwtai wngnai. Taklai bisini Kharchi mwtaini theme wngnai Operation Sindur. Aswk kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Kharchi Puja Committee ni Chairman Ratan Chakraborty. Abono karwibo aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi Kharchi mwtai chengjaknai hwnwi bo sakha. Aswk hasteni montri okra ni logio narwai okra wngwi manjaknai montri Susanto Chaudhary, Mayor Deepak Majumdar, Panchayat Samiti Chairperson Jharna Rani Das tei Kharchi Puja Committee ni Chairman Ratan Chakraborty akosong. Abono karwibo sakha Kharchi mwtaini paithak salo manjaknai MP Biplab Kumar Deb tei MP Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Taklai bisini mela no kitingwi stall rwna muchungnairokni bagwi 100 rang exchange rwjaknai. 15 June salmarini simi form bakjaknai hwnwi sakha. Abono karwibo aswk teibo dal bidal koklam sawi khwnarwkha Kharchi Puja Committee ni Chairman Ratan Chakraborty. আপনারা জানেন যে প্রতি বছরের মতো এবারেও আমাদের রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী এবং সবচেয়ে দীর্ঘ সময়ের পূজা, মেলা এবং প্রদর্শনী, খার্চি পূজা, মেলা এবং প্রদর্শনী আগামী 3রা জুলাই এখানে অনুষ্ঠিত হবে এবং অন্যান্যবারের মতো এবারও আমরা সেই সর্বাত্মক প্রস্তুতি নিচ্ছি। শুরু হয়েছে, আমাদের এর মধ্যে দুটো মিটিং হয়ে গেছে, এখনও আরেকটা সাব কমিটির মিটিং হবে, গতকালও একটা হয়েছে। আর সবাইকে আলাদা আলাদাভাবে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে। এবার সেটার উদ্বোধন হবে টেন্টেটিভলি বেলা 11টা নাগাদ আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহার হাত ধরে সেটার উদ্বোধন হবে এবং সেখানে উপস্থিত থাকবেন আমাদের এই সাব ডিভিশনের মন্ত্রী শ্রী সুশান্ত চৌধুরী মহোদয়, উপস্থিত থাকবেন আমাদের বিধায়িকা স্বপ্না দেববর্মা মহোদয়া, উপস্থিত থাকবেন আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের মেয়র এবং বিধায়ক দীপক মজুমদার মহোদয়, আমাদের চেয়ারপারসন পঞ্চায়েত সমিতির শ্রীমতী ঝর্ণা রানী দাস মহোদয়া, সভাপতি হিসেবে আমি থাকব। এবং ক্লোজিংটা হবে 9 তারিখ। তো আমরা আশা করছি যদি সময় দিতে পারেন তাহলে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের যিনি বর্তমানে লোকসভার সদস্য শ্রী বিপ্লব কুমার দেব মহোদয়, আমাদের আরেকজন রাজ্যসভার সাংসদ শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়, তাদেরকে আমরা ক্লোজিংয়ে বলার পরিকল্পনা নিয়েছি। যদি ওরা সময় দিতে পারেন তাহলে ওদের হাত ধরেই মেলার ক্লোজিং হবে। এবারও আপনার 15 তারিখ থেকে ফর্ম বিক্রি শুরু হবে। গতবার যে রেট ছিল 100 টাকা করে, এবারও তাই আমরা রেখেছি। যদিও জিনিসপত্রের দাম তো কিছু বেড়েছে, তবুও আমরা মানুষের সুবিধা অসুবিধার দিকে তাকিয়ে সেটা করছি। আর আমাদের প্র্যাকটিক্যালি মেলা কমিটির হাতে কোনো ফান্ড থাকে না, আপনারা জানেন যে যেহেতু এখানে মন্দিরের কোনো ইনকাম আমাদের কাছে আসে না, সেটা একদম পরিষ্কার সহ সব কিছু আমাদেরই করতে হয়। তো বিভিন্ন সরকারি দপ্তর, আগরতলা মিউনিসিপ্যালিটি থেকে শুরু করে আপনার সেই আলো সাজানো, আমরা নেপকোর সাহায্য নেই এবং বিভিন্নভাবে আমরা সমস্ত দপ্তরগুলোকে তাদের স্টল দেওয়া হয় এই প্রদর্শনীর জন্য এবং সারা দেশের অগ্রগতি এবং আমাদের কি করণীয় সেটা আমরা মানুষকে নতুন করে স্মরণ করিয়ে দিতে চাই। প্লাস্টিক মুক্ত, নেশামুক্ত ত্রিপুরা এবং food safety van থাকবে, এটা যাতে মেলার মধ্যে খাদ্যের কোনো রকম ভেজাল বা বাসি পচা খাবার না দেওয়া হয়। এছাড়া আমাদের থিম এবার হবে অপারেশন সিঁদুর, তার জন্য আলাদাভাবে পরিকল্পনা নেওয়া হয়েছে। তো মাঝখানে আমরা আরেকটা প্রোগ্রাম করি, সেগুলো ব্যতিক্রমী প্রোগ্রাম। আর সেটা হচ্ছে দিব্যাঙ্গ যারা বাচ্চারা আছে তাদেরকে একটু উৎসাহিত করা, সাহায্য করা। এছাড়া কৃতি ও মেধাবী যারা অর্থনৈতিকভাবে দুর্বল সেই সমস্ত ছাত্রছাত্রী এবং খেলোয়াড়দেরও আমরা সেখানে সম্বর্ধনা দেবার চেষ্টা করি। তো এবারও আমি জানি না কতটা আমাদের মানে ফান্ড কালেক্ট হবে, সেটার উপরে নির্ভর করে, কারণ কোনো ট্রাস্ট না থাকায় মন্দিরের অর্জিত সম্পদ কোনোটাই আমরা কাজে লাগাতে পারি না। এমনকি মন্দিরটা পরিষ্কার করতেও প্রচণ্ড পরিশ্রম করতে হয়। সারা বছরে এখানে আবর্জনা জমে থাকে। তো আমরা আবেদন করেছি সরকারের কাছে, এখানে একটা ট্রাস্ট গঠিত হোক, যেভাবে মাতা ত্রিপুরেশ্বরী মন্দিরের ট্রাস্টের মাধ্যমে, দুর্গাবাড়ি ট্রাস্টের মাধ্যমে মন্দিরের পেছনেই তাদের সেই অর্থটা খরচ করা হয়, কিন্তু এখানে সেটা এখনো হয়নি। আর আমাদের দেশের এবং রাজ্যের অগ্রগতির যে সমস্ত সুফলগুলো মানুষের কাছে পৌঁছে গেছে, যাচ্ছে, সেগুলোকে হাইলাইট করার জন্য আমরা বিভিন্ন দপ্তরকে বলেছি সেদিনকার মিটিংয়ে। Asalni kokthum pandao manjakha Kharchi Puja Committee ni Chairman Ratan Chakraborty tei Panchayat Samiti ni Chairperson Chonrani Das Akosong. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmungo salsani bagwi khlaijakha IPFT tei YIPFT ni conference panda. Manjakha Youth IPFT AGS Pradip Debbarma, Youth IPFT Office Secretary Ravi Debbarma, Youth IPFT Secretary Bikram Debbarma Akosong. Aswk puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswk Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmungo IPFT tei YIPFT ni one day conference panda khlaijakha. Aboni yagulo kok narwkha Montri Shukla Charan Noatia. Aswk one day conference pandao manjakha Youth IPFT AGS Pradip Debbarma, Youth IPFT Office Secretary Ravi Debbarma, Youth IPFT Secretary Bir Kumar Debbarma Akosong. IPFT tei Agartala Division Committee tini kwtal khlaiwi Youth IPFT tei IPFT Division Committee abo khajaknai, aboni Division Committee ni Reformation Program ni conference program. Ang belai khe hambai ma yapharo tini Takarjala Division Committee ni bisingo jara IPFT no hamjaknai tei IPFT ni Tipraland ni dabi o jara loge rwi tongnai. Chwng khnakha, prai 5 bosorni pore thangnai 2020 aphurno paithakni Takarjala Division Committee, conference khlaio. Tabuk prai 2025. Tal borsoni pore tini haino hai tei waisa kwtal khlaiwi division committee khanani bagwi jara uddog nanairokno tinini o pandao phai sokpaijak chini senior leader, bini boktobyo chwng khnakha, bo khoroksa rajya sarkarni education department ni khoroksa headmaster tongmani, bini retirement wngmani yagulono government ni service o bo haba paimani yagulono chini party o bo join khlai phaikha. Bo jokhon sorkari chakri khlai tongmani jora phano TUKS ni bisingtwi regional political party rokno jara kormochari ni bisingtwi IPFT 2009 ni simi torthani lokthani Tiprasa jara kormochari songothon tongnai TUKS borokni bo onek obodan tongo. Chini borok gwnang Sir MC Debbarma, bo bo TUKS ni khoroksa adong tongmani. Bo jokhon retirement wngo, bini Sir MC Debbarmani boni bwsla, boni sajwk, boni busuk, jotono government job, sorkari chakri. Even bini chamrwi theke suru khlai bwsajwk, bwsla, busuk jotono highly educated tei officer rogono borokni rank. Tarpore phano bini chakri jibon paiwi rajnitik jibon ba rajnitik ni bisingtwino Tiprasano sicharnani bagwi Tripura o puila TUKS ni pore, are, sorry, TUJS ni pore, ADC gothon wngpaimani pore, TUJS ni pore, Tripura o kuno ancholik rajnitik bodol obo hai andolon kotor khlaiya kho, even obo hai dabi kotor bo tisai maya kho, jeta chini Tiprasani thinangni bagwi paithakni solution ni lamano bo phunugwi kwlangkha. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Haino hai Anganwadi Didi Moni no khaphurjakya wngwi ICDS center tala khakrebwi khatumani phunuklaikha amchaini lukurok. Patimung Chorilam block Lalsingmura Gram Panchayat amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha Chorilam block Lalsingmura Gram Panchayat amchaini bisingo khopjak Sikriya Anganwadi center ni Didi Moni thwimani yagulo panchayat ni dagimung bai amchaini khoroksa bisi chuku talni sak kupulung kosto khlaiwi Anganwadi center no naikolwi tongmani koktwma. Phiyaba salnwini yagulo achomsa khe Didimoni Champa Ghosh no Didimoni deprive khlaiwi Pinky Sil no Didimoni ni bagwi requirement khlaio hwnwi paithak a patimung no khaphurjakya wngwi Anganwadi tala khakrebwi khatumani phunuklaikha amchaini lukurok. Patimung no kitingwi kisisa jorani bagwi nukjakha phla kha phla. ফুলেতলা তো হইছে আগে যে হেল্পার আসলো, তাই তো সাবস্টিটিউট হিসেবে ঢুকছে, তাই 1.5 বছর ধরে চাকরি করতেছে, মানে কাজ করতেছে আর কি। তো মানে তাইনের জায়গায় তো মানে আরেকজন ইন্টারভিউ দিছে, দিয়া সেটা তাইনের জায়গা তো মানে তাইনে পাইছে না, না পাইয়া মানে আরেকজন চাকরি অফার লেটার আইছে আরেকজনের। ওয়ার্ডের, এই ওয়ার্ডের। তো তারা সবাই মিল্লা, গ্রামবাসী মিল্লা, সবাই মিল্লা একসাথে স্কুল তালা দিছে। আগের হেল্পারের জায়গায় তো অন্য কেউ ঢুকতে দিত না, জানাইছি। তারা তো কইছে মানে লিগেলি মানে তাইনে ইউ পাইছে, লেটার পাইয়া লাইছে, এটা তো কোনো কথা না। তো আমি কইছি মানে আমি কি করতাম, আমার তো তালা দিয়া, আমরা তো বাইর করে তালা দিয়া দিছে। নতুন করে স্কুলটা তালা দেওয়া হইছে, যে প্রথমে যে স্কুলটা অসহায় আছিল, প্রথমে যে চাকরি করছে, হে মারা গেছে। হে মারা যাওয়ার পরে যে দিদিমণি স্কুলটা চালাইছে, তাইনে তো খুব কষ্ট হইছে। হেও অসুস্থ আসলো, বাচ্চারা খিচুড়ি পাইছে না, মানে না খাইয়াও স্কুল থেকে গেছে গা। তখনে আমরা চম্পা ঘোষে স্কুলে আইছে, তারা পঞ্চায়েত থেকে সিলেকশন করে দিছে, বা গ্রামবাসী আমরাও দিছি। হেও খুব অসহায় কষ্টে আছে, এর লেগে হেরে দেওয়া হইছে। হে তখনই প্রথমে যে স্কুলে জয়েন করছে, তখন হে প্রেগনেন্ট অবস্থায় আছিল। তখন হের চলছে প্রেগনেন্ট অবস্থা 8-9 মাস। তখন হে আইয়া স্কুলে মানে অনেক কষ্ট করে স্কুলটা চালাইছে। বাচ্চারা তখন থেকে কিছু কষ্ট হইছে না। হে যখন বাচ্চা জন্ম দিছে, ছোট বাচ্চা, শিশু, হে তখন স্কুল বাইরে থেকে বাচ্চাটা ফালাই স্কুলে আইয়া ঠিক রাখছে। একদিনের লেগে মানে স্কুল বন্ধ দিছে না। Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Bortolani Bubagra Simalungo reserve khlaijaknani sanmungo sangrong salo AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar ni thani koimung bwlai yapharkha TSF Town Committee. Phiyaba asalo Mayor ni Council meeting tongmani bagwi Mayor bai malai manliya TSF ni adongrok. Aboni bagwi Mayor ni Secretary ni thani sanmung bwlai yapharwi kabukha TSF Town Committee ni adongrok. Belai no hambai. Chwng tini TSF Agartala Town Committee ni wngwi chwng Agartala ni AMC ni municipality ni mayor sir malna bagwi haimani. Unfortunately, bo mong tini council meeting tongmani, chwng phaidero pho bo meeting habwi thangkha, hai khe chwngno jora rikhamu. Hwnkhe jai hok, chwng chini je demand twi phaimani chwng bini reception o riklangkha, tei kubuni dino bo chwngno jora riphinai. Abono chwng tini phaimani hinkhe chwng saimano chini o Tripura o Bubagra bai twiduljak chini o ha. Phiyaba chwng 1949 o Tripura rok jephuru chwng Tripura state jokhon chwng India bai merge wngkha, chwng aphuru India ni part wngwi thangkha. Haiphano chini o Tripura ha o chini Bubagra songni bongni bong bai swnamjak hukumu mukumu kwbangma siri siti chini o Tripura ha o tongwi thangkha. Chwng saimano chini Bottola o chini Bubagra songni kaisa simalwng kwlai tongo. Jeta kwbangma bisi romwi ah jaga kwlaijak. Phiyaba government phasingtwi previous government bo abono kunu khailiya. Hwnkhe chwng tabukni o government no chwng omono appeal khainai, obono kaisa historical place khlaiwi phatarni hasteni borok phaikhe jeta tourist place haikhe abono kaisa swnamna wngthun, park hisabe swnamna wngthun. Tei borok phai jeta jaga chini Tripura ni hukumu mukumu no saimana wngthun. Chini Tripura ha Bubagra somai twiduljak o ha, o hani somonde phatar hasteni borok haikhe omono saimana wngthun. Tamni himale chini Bubagra song British rokni yakni theka chini Tripura hano save khai tongna bagwi borok onek obodan tongo bongni. Abagwi chwng chini Bubagra songni bongni mungno, bongni hukumu mukumuno chwng pogwi thana kokya. Chwng Tripura hani joto lukurok, tamo wanjwi bosong, tamo Tripura bosong, chwng jotono chini Bubagra songno chwng sonman rwnani chini dorkar. Tei chini hukumu mukumuno chwng mwthangna rwna bagwi chwng jotono yapri baksa senani dorkar. Chwng saimano phainai bwskangni August talo chini Bubagrani achaima sal, Maharaja Bir Bikramni. To chini o Bubagrani achaima salno rwgwi government phasingtwi a simalwngo jate kaham kwrwng khe jabra rok wngwi tongbaikha. A jaga o lama, a thangmani lama, a jaga a phalnai rok a lama twi himwi a jaga kwbangma jam rok khai tonwi o ani twi rok thangbai o. Omorokno municipality ni phasingtwi, government phasingtwi kaham kwrwng khe naiklai khainani omono twi chwng tini oro phaimani. Hwnkhe chini memorandum chwng submit khlaikha, chwng bwskang salo mayor bai teibo kaham khe malai omono asole kok salainai hwnwi chwng borok kok simi. Rajakhor Agulini simi Salsangni Kokthum, Chini Khorang. Tender drop khlaimani patimungno twi butok khlaijakha Tuhin Chaudhary mungwi khoroksa borok. Patimung Netaji Chowmuhani PWD tang nokni koktwmano rwgwi West Agartala thanao khlaijak FIR. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Tuhin tender drop khlaimani yagulo bini phone-o juda juda number phone call sokphaimani koktwma tender tisawi naharnani bagwi. Paithago Dipankar mungwi khoroksa borok Tuhin Chaudhary phone call khlaiwi Netaji Chowmuhani PWD tangnogo phainani bagwi sahorkha. Aboni yagulo swrangsal phungo Tuhin Chaudhary no chopramani logi logi khatao signature khlaiwi naharkha hwnwi sakha Tuhin Chaudhary. Paithago patimungno rwgwi swrangsal horo West Agartala thanao khlaijak FIR. আমি অ্যাকচুয়ালি কালকে একটা tender dropping আসলো বনমালীপুর থেকে women's college অবধি। আমি এটার কালকে টেন্ডার ড্রপিং করছিলাম, 1 কোটি 17 লাখ টাকা প্লাস, ড্রেনের কাজ আসলো। তো এখন যেহেতু কম্পিটিশন মার্কেট, আমি 18.818% লেসে কাজটা ড্রপিং করছিলাম। অ্যান্ড then কালকার dropping ending time 3টা আসলো। ওই 3টা শেষ হওয়ার পর আমার অলমোস্ট নাগাদ 7:30টার দিকে আমার কাছে অনেকের কাছ থেকে ফোন আওয়া স্টার্ট হয়েছে। তো আমি ব্যাপারটা বুঝছি না অ্যাকচুয়ালি এটা কি, আমি নতুন এনলিস্টমেন্ট আমার। এরপরে আমার কইছে কালকে সকালে, মানে কালকে 12টার মধ্যে তুমি যেমনি হোক নেতাজি চৌমুহনী অফিসে আইবে। দেন আমি আজকে আইছি পরে নেতাজি চৌমুহনী বা পিডব্লিউডি অফিসে। এদিকে আওয়ানোর পরে এরপরে আমারে কইছে, সবাই মিললে সেটা আমি 12টার সময় আইতাম পারছি না। তো আমারে সবাই মিললে আবার ফোন করানো আরম্ভ করছে। লাস্ট আমারে যে ফোন করছে দীপঙ্কর করে সেটা তাইনার নাম, তাইনে আমারে কইছে আইতে। তো আমি আইছি পরে আমারে সবাই মিল্লা দইরা প্রায় 25-30 জন মিল্লা সেটা সবাই দইরা সেটা আমারে জাস্ট পিরন আরম্ভ করছে। হাত, গোড়, চড়, থাপড়া, ঘুষি সব মারানো আরম্ভ করছে। ততক্ষণ অবধি আমার কাগজের মধ্যে না সাইন করেছে। তো আমার দুইটা ব্ল্যাঙ্ক পেপারের মধ্যে আমার দুইটা সাইন রাখছে, রাইখা সেটা কইছে, "তুই যা, বাইরে।" বাস, এর লিগে আমি জাস্ট সেটা আমার শুধু শুধু এমন অ্যাসল্ট করানোর কোনো আমি রিজন জানি না। আমি just tender dropping করছি, এটার লিগে আমার লগে এমন হয়েছে, আমি এর লিগে এফআইআর করছি পুলিশ থানা। এমনি নো? আমি একজন যিনি পার্থ দা সেটা তাইনে, এদিকে তাইনে আসলো, তাইনে আমার হাত উঠাইছে না, বাট তাইর লোক তাইনে ইশারা দিয়ে কয়ে দিছে, তাইনে লোক আমার সবাই মিলে মারছে। কাল যারা অনেকে আমার ফোন করেছিল, এর মধ্যে সায়ন সূত্রধর আসলো, মেবি তাইনার নাম আমি জানি না শিওর, বাট তার ফোন নাম্বার আমার কাছে প্রচুর ফোন আইছে, আমার কাছে সব ফোন নাম্বারের call list আছে। Tender location is Banamalipur, একটা বনমালীপুর টু ওমেন কলেজের কেন ছিল। ড্রেনের যে। এখন আমি আমার ব্ল্যাঙ্ক সই এমন ভাবে নেওয়া is illegal feel. And আমি একটা master degree holder, আমার সাথে এমন বিহেভিয়ার করা and it is unexpected. তো I came to West and I want justice for whatever reasons, whatever they can give me, and I am pretty sure they can give it. Jakor Agulini simi Pranamni kokthum khorang. Sal heltamlai tabuk phano Dinesh mungwi khoroksa alkhung sonai nogo kiphilwi sokya. Sangrong salo a patimung rwgwi Amtoli thao Dinesh Das ni mungwi khlaijak misil rally. Patimung Srinagar thana Moloinagar Nepal Tila amchaio. Kokthum bisingtwi sakha tangsal phungo Dinesh Das samungni bagwi nokni ongkhorwi thangmani hwnwi. Phiyaba hor wngwi thangmani yagulo phano Dinesh Das nogo kiphilwi sokpailiya. Abo bai nukhungni borokni bisingo sakha uanamung kwmangmung. Aboni yagulo Dipok Das no naituknani chenglaikha nukhungni borok, phiyaba tabuk phano naitugwi manya kho. Paithakgwi mungsa lama khe wngwi sangrong salo patimungno rwgwi Amtoli thana bo Dinesh Das mungwi khlaijakha misil rally. Patimung Srinagar thanani Moloinagar Nepal Tila amchaio. আমার স্বামী আজকে 7 দিন ধরে আমার স্বামী নিখোঁজ হয়ে গেছে। কি নাম আপনার? দীপ দাস। কি করে তাই? এমনি মা বেকারের গাড়ি চালায়। আচ্ছা, কোন জায়গা থেকে নিখোঁজ হয়েছে? এটা মায়া বেকারি আইছে, আয়া গাড়ি ঘুরাইছে, মানে কই জানি গেছে। মায়া বেকারি এটা কোন জায়গাতে? এটা আমতলি। আগে কাদল। কাদলতলি। তো মানে কোনো কি খোঁজ খবর পাওয়া গেছে না? না। তো আপনার ছেলে মেয়ে কয়জন? ছেলে দুইজন। তো এখন কোন থানাতে আইছেন? এখন আমতলি থানা। এখানে কি নিখোঁজ ডায়েরি করবেন আপনি? আপনার নাম? রূপালী দাস। আপনি কি চাইতেছেন এখন? এখন চাইতাছি আমার স্বামী যেমন সুস্থভাবে বাড়ি ফিরে আয়, এটুকুই আমি চাই। মানে আপনার বাড়ি এমনিতে কোন জায়গাতে? মলয়নগর। আচ্ছা। মলয়নগর বাইপাস আর কি, নেপালি টিলা। Patimungno rwgwi police bwswk jora twi saktharmung naharwi Dinesh Das no naitugwi tikhlaiman abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi nai tongdi chini khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom boromno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma.